sinibaza yuko hari bimaze gukura akarenge mu gufasha Uburundi kuko murabizi imigenderanire hagati y'ibihugu ifatira ku bintu byinshi ngira ngo ntimuza murafatira rero kuvyo mubona vyandikwa ku masite no ku bindi iyo bakuyemo akarenge barandikira amareta bakabimenyesha inzego z'ibihugu gushika no munsi rero nta gihugu na kimwe turabona cyandikiye igihugu c'u Burundi kibikibwira yuko gihagaritse canke kidohoye mu gufasha Uburundi ariko no mu gihe hoba ico bikora mwe nuko twabwira ko ari uburenganzira bw'ibihugu kuko ntabwo ari iteye kugira ngo igihugu gifashe ikindi igihugu gifasha ari uko kibonamwo inyungu akamaro kuri ico gihugu kirafasha ariko kandi no ku gihugu kindi kiriko kirafashwa haro mu gihe hari igihugu cogira kiti nta nyungu nta kamaro tukibona ko gufasha abarundi n'uburenganzira bwabo yuko baheza bagahagarika imfashanyo yabo kuko natwe ntituri igihugu kugira ngo dufashwe natwe turi igihugu yadufasha abandi nkumbure natwe je dushobora gufasha abandi ntitwaza rero yuko hari uwahava afatira ku matora yabaye ngo ace areka kubandanya afasha Uburundi uwabigize nawe mwene uko nibaza yuko ari uburenganzira bwe nkuko nabivuze ariko twibaza yuko nkuko twabonye twayaze nabo nababwiye turibaza yuko bose bazobandanya bafasha igihugu cyacu c'u Burundi kuba rero naho Uburundi buko sinya amasezerano n'ibindi bihugu kugira ngo dufashanye ni binababwiye Egypte n'ivyo gihugu kindi bavuze Iran ni ibihugu bisanzwe biri mu cyangwa impuzamakungoni ni ibihugu bifise ico vyo dufasha natwe icyo twobifasha ni ukuvuga rero yuko muri ibi byo gufashanya kw'ibihugu ni mpanguhe ni magiriranire ntibaze ngo hari igihugu ca rutura kigufasha atari uko nawe ufite ico gifasha aha rero nibaza yuko ntitwibaze rero yuko badufasha nk'uko umenga turi abayendija bwo kwakira imfashanyo badufasha mu daro cadre y'imigenderanire ibihugu bifitaniye ntibadufasha kubera turi bantaho nikora badufasha kwa dufite ibyo duhurirako ibyo dushobora kubafasha arone baza yuko kuba dusinya gufashanya n'ibindi bihugu ari ibintu bisanzwe cyane ariko kandi niwo wundi wagira ati nabona naho ndagufasha ndagushigikira mugabo ndashatse gukuramo akarenge nawe n'uburenganzira bwiwe kuko biri mu migenderanire y'ibihugu bikana mu bwigenge bw'ibihugu